Có yang một tông lên. Có cái xíu mà tàu anh cái không phá cũng mà yang cái không Dạ, anh một uyang. 살백 했나 너? 넉 살백 가예? 뭐 삽니 지 코팅 카보니 비 버럭 코팅 나. Kalau samung stop hanya bobo saya. Soalnya itu di sebor samung mas soalnya penong baik. Cái sừng hùng sừng public rồi hùng sừng bor nó cầm cho lý tổ nó dù nó bor tol thang cả cái sừng sam nó rom này bor abo bor phun cái sừng nó bor nó rom đi nó saya cái sừng bisa kaya ta jadi nó kaya mi apa sing nai mani hingka sini jeta nok rok crack mani abo rok khotin o jeblas kena sekang na borok sekang nor ba suwi o re dia khamen haya bol khai abo la saya khlai ni pai se ulo jing mana khai ni sin dok na khlai pai pai fit por ulo video bai AGM mane kulya video khaja kulya ni dino akore bo kuno or mi mangso khai ni ang AGM khaja video sa ba or ni video ko miếng tí ha có Yang. Yang. I거. 섭섭 타는 거 좀. mặt abo pura ba bor hake sudang nasa 이거 양 어, 막 해놓은 거다. 갖다. 이거 양 많이 끝나노. 여보. 이 고향 때 와서는 하니 뭐 기체를 되는 고고. 하니 뭐 기체를 되는 여보 뭐. 할 차이요. 내 사람이 하니 뭐 기체를 되는 problem hung cái om hai do o jaga wa sing pulla puro wen disi phai ke o jaga wa yo wen disi phaman bising go pulla sing kono information le ya kono pulla sebu sing ya sini jaga ha paina sakang ge ha paina sakang kono sing ya hung ke jokhon sing borok boom blasting rakha a somoy hung ke sini nok 3-4 para nok kra jong bakya a jaga wa sing erpore hung ke sing maka suka borong je bongni cable tar line abono singma kasuka nge kasuman porebo hingkangkai borok singbai oko tabo nimangso ungnani dorkar tongo haipano kuno phano singbai kuno ungyako tabo hingke erpore hingkangkai singo borok chini je blasting roi nok krajam kha aboni porebo hingkangkai singno ulta borok thanabo affair kaya case reka 12 jonani borokni muita bong samungna badak khayo ni. badak khayo nai total koicha nok rot krek kan total oko saita para hingga kom se kom kawan sodore ko total rok School botang ka girja botang ka yom haita bo para saja Oro bar tondro para, ke bida tondro para, basram para, ke obomonya para. bum ke bo dinor jaka Bom Februari 8 tarik go. ater gor jaman ke tabuk Kun sabaya. kun hu chai sapai kya sapai man pore bo hingga borok hingga kam ustar khai tonde haipano sing nainai ulo yo kokta tabuk e osto che nainai ungnai hing sawo taksak jorti ponok kuno borok nukjak phayaku o jaga wo ke phon nujak phe ko nukjak phayaku nor ta tam nai Sini khoti puran nayo. sini khodi puran je sini nok Khoti mani. krasung mani phari mani yabono singnai uta sing public rok ge sini Sini kes kes klaim ni abo. sini 12 jona borokni kes je khaijamon abono sing ro saina hanani Bong nosung koy. ya koy ta bongna borok Abo borok kam hi Yes, babi. reman hingke singo sigirna bagai dangka. Buji man hingke. O je sing nok sini borok bumro si nok nostanya da. Nga sing amni bagi bong samungna bathak reka. Tai bung nai bele. Angkamni bathar ma bagi borok singno barjonan mungoi kes khayo. kes khay kam bada khayo nai kes rakata Kes bum rakata. tar mane borok sigirna bagai raka tamni bagai hingke stobong gangke sini public bo kuni ya kemno buma kare kemno tongma kare sing bo kes klai hongke sing public ke bakin nilaka tongna ba Nije nok Nije phati phati janani. Ta kes besana ni. Abo bo anyus khakyat. Ka lukurong na wan thogi dalchi. wansong na thingta yo mata